Drama wedi leoli mewn carchar sydd ar S4C a Clic, ond sgwn i pa fath o ddrygioni sy'n digwydd tu ôl i'r bariau. Ti'n gwbod un o biggest fears fi ydi mynd i jail. Pam? Dwi jyst fatha, swn i'n ofn pawb. Swn i'n aros yn cell fi a chwarae ping pong. O ti'n lyfio jail. Ti am bois? Ti am bois? Pwy di'r top dog? Fi di'r top dog. Bariau. Bariau. Beth yw hwn am like pubs yn Caerdydd? Ma' 'na sic o'r llawr wrth wing B. Miss. O Bari, o Rownd a Rownd. Ma' n'w 'di enwi fo ar ôl yr yym yr a- fo. Sut? Bari, bariau. Bariau, ah ie. Mae'n basically in jail 'cos mae o 'di ga'l 'i ddal yn delio drugs. Ah reit oce. Ie. O sglyfath! Ah sgruff. O ma' dynion jail yn afiach dydi? Afiach. Bitch bach di methu spot. Come on Mitchell! Pam ma' nw'n gwisgo dillad eu hunan? Where's the orange jumpsuit? Ma' well brands 'da nw na fi. Bihafiwch lads! Pegodd e fel 'an do fe? Do. Do. Be' 'di problem fo efo Fo? par- ie be' 'di fatha be' 'di problem fo? Tosar. Mae o fatha outsider yna yndi? Paid! O. O o. Ma' minder y boi yn fe yw'r top dog siŵr. Dio'm werth o. Os ti'n bihafio fydd chdi allan am blwyddyn neu ddau. O ma' wbath yn digwydd. Beth o'dd 'da fe? Fe gwmpodd rhywbeth ar y llawr. Ah. Beth yw wnna, inhaler e? Cyffuriau a ryw fath swn i fe'wl. A fool ia. A fatha yn jail am yy drugs petha. Be' 'di'r peth gora' fedrith o neud? Neud o nôl iddo fo. Ia a neu cadw fo'n saff iddo fo 'de? Ia. Dim deud 'de? Na. Ah lad, what are you playing at? Ah! Ah, that's tight! O na, ma'r ci yn dilyn Barry. So ma' hwnna mynd i smelio'r drugs ar Barry. Ia. Get off lad, come on. Ma'r dyn arall nawr yn gwbod... Ie, ti'n ...bod e 'di dwyn nw. O, ma' 'di colli fe. Wedi golli fe. So byd mwy annoying na toilet roll a rhedeg allan a tra ti yn y toilet. Pasio roll fresh i fi. Plîs. Lle ma' manners ti Bari? Be' 'di wnna? Drugs. Cau 'i. Drugs! Drugs! O. O na. Pam o- pam oedd e'n siomi? Ie. Mewn carchar. Ie. Wyt ti'n dyn drwg? Os oedd e'n y cwrdd hefyd, mae'n waniath. Ti'n drygu rŵan? Nadw. Ers pryd? Dwi'm yn iwsio. Cau dy geg yn ei sin. Gwerthu ma' hynna'n waeth! Stopia ffwcin weiddi. Stopia ffwcin weiddi. Be' ti'n mynd i neud efo fo? Ti'n gwbod be' ddyla ti neud dwyt? Rhoi e lawr y toilet, Barry. Fflysio fo lawr y tŷ bach. Wel, mae'n goffo neud penderfyniad nawr, dwi. Ti'n gneud y peth cywir sti. Neith o'm neud o. Na. 'Di o ddim mam. Ti'm yn me'wl? Na. O, fy Mitchell ddim yn hapus. Na. O'n i'n yfed Na. Hapus rŵan? Da iawn, Barry lad. Da iawn. Ond ma' hwnna'n beth da, dwi'n meddwl bod hwnna gyda fe fel bach o bargaining tool nawr. Blow it all in one night. Jyst noson grêt! Noson allan yn Pwy 'di hwn? O, dwi'm yn gwbod ond mae'n edrych yn galad. Who's the new boy? Latest edition. O, boi hyn yn edrych yn ddrwg. Mitchell sy stwff 'na nôl. Pa stwff? Ti'n gwbod pa stwff. M-hm. Paid â malu cachu. Sut ma' nw'n gwbod o'n barod? 'Cos o'dd y ci yn dilyn o i fewn. O ie. Paid â malu cachu. Stwff nes di godi off y park run. Paid â malu cachu de. Dwi jyst eisiau gwybod pwy 'di barbars nhw. Prison Barber yn ffantastig. Nesh i'm codi fuck all. O. 'Na lot o regyn yn oes? Naddo. Gawn ni weld sut i redag heb kneecaps ia? Gawn ni weld sut ti'n siarad amdano. What's that about? Nothing. What's it got to do with you, lad? Who are you? Dwi'n disgwyl fe bachan ti lli trysto, dy we? O, na. I would like to cross him. Na. I'm Brennan. We should chat sometime. Ydy o'n di trio fod yn ffrindiau efo Brennan ac i drio fod yn mêt efo fo i wedyn mynd yn erbyn yr Mitchell a'r boys yna i nhw cael fod yn kingpins. Swn i'n meddwl. O, fydd ar ochr Brennan wan fydd. O, Siona, mae mor juicy, sdi. Braidd yn coci fyd, yndi? Ie? Ie. Ti'n meddwl? O, sgwn i beth sy'n mynd i ddigwydd. Dwi'n meddwl fydd Barry'n jail am fatha blynyddoedd. Ti'n meddwl? Dwi'n edrych ymlaen i weld beth sy'n digwydd nesa. Ah, a fe.